Thengparpa nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Tovar kecholang abotor, ni ingkoi kechok arni, mondoli ilitum aphan sonni Bible kaporhi nangji angdeng ithik pilo, e-ingvai pilo. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Isaiah akitap pen, angdengpi throksi, angdengso kep pen krephli an alam. Labangso angkung along ilitum lapuson alamsi kelongdam. Arnam kethanmek abang Isaiah aphan ha Ahaz recho along toilo. Monit atum aphan ke chiki nangnelo. Assyria asor atum aphan ke chiki nangnelo. Nephan le nangchikinon. Ne nangrappo, ne nangtopo. Ron mei nangpehaipo. Ahaz recho labangso alam arjulonglo, bonta kroikredet. Kroikre. Kethanmek abang Isaiah, an akethan ta kroikre. Ha aphi Isaiah ta aning kejangjelo bon. Lasonsi alangli Arnam along pen lam kelong ateng pudetlo. Nang angthek nanghang hehe nang. Arnam alam kroikrekre nang. Bonta Arnam amethang nangphan ison angthek nangpeklangpo. Lapen angthek ke lahelo. Inut a-okorjang oso chopethepo. Sopinso chopethepo. Lapen alangli men Emmanuel pusi irji pu. Don atum, Ahaz recho Arnam aphansi chiki nangji apotlo. Atheke ha David recho arni penta, angthun angthun arecho atum ta Arnam aphansi chikilo. Arnam alanglitum along dodunsi ron thama aphong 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 pehailo. Havar hapat, longri longpat alanglitum aphan pilo. La-an tangdet aphi ke Arnam aphan chiki thek nangpo apotlo. Bonseta kali. Parlin rong. Kachiki thekji kali, kekroi thekji kali. Non Arnam alangliphan ne lam nangkapekroiji aphan ne eson angthek nangpipo. Ajat angthek hangnoi. Ne lam ahok ma kali ma pu nang jongsi kapatiniji le pu tangte angthek hangnon pu. Sining pen angthek ma, longle pen angthek ma, pirthe pen angthek ma, hang aling hangnon. Ne nangphan labangso angthek nangpeklangpo. La-an Arnam pudet aphi ta Ahaz recho, neke thang angthek ta nangne, nanghang ta nanghang he. Lasonsi mohet ilitum kachethan ason, Arnam kethanmek abang Isaiah pen ajok, nanghangnon hanghenon, Arnam ke eson angthek nangpipo. Inut a-okorjang, inut a-oso, sopinso aphan amahang pethekpo pu. Amen, Emmanuel. Laso alam don atum, ilitum chinilonang. Kopulone, kosonlone, tebonseta Arnam Ahaz aphan kipu alam Hemphu Jisu Christ alongsi nangchekoklo. Alangli kethanmek alam non Hemphu Jisu Christ alongsi nangchekoklo. Hemphu Jisu Christ Mary nimso pensi amahang theklo. Ilitum labangso angkung along, la Bible alam along pen kacharli dam nangji, ning kachibi nangji alam ke lapusonlo. Arnam alam ilitum patepekpedet nangji. Bang Arnam ke ilitum akeme aphansi nangkamatha. Lasi ajat alam le ilitum aphan nangpinkhat seta ilitum kroi nangji. Arnam arni amethang mamat ke ilitum along vangham helo. Komatne amonit pen ajoksi ilitum aphan lason alam ethanpo. ekapekroiji aphan ason ason ilitum angthek theklongpo. Bonseta bang alam ta kroikre, Arnam kapeklang angthek ta, kepulo, kroikre pulo tangte lake mo kanahokdetji ke ilitum lo. Lasi ining chepangtang nangne. Ahaz recho ason ke cheplang nangne. Arnam alam, arni alam arjulonang. Anke birta keme ke Jisu kahacheji alam kaparju angkung lo. Labangso alam ilitum la Luke ketok abirta keme, angdengpi 1 angdengso 26 pen ha 38 an along langlo tangte longdam. Arnam apherangke Gabriel Mary along vanglo, kardom chipilo, lapen Arnam alangliphan kapethan toi alam Mary aphan thanlo. Mary pensi Arnam aso arni aso amahang thekji. Mary manghuhaklo, kekroi mo ke kali, bonseta kachinine lo, kopulo ma kosonlo ma pu. Lasi cho-arjudun serlo. Neli ke okorjang langle kopulo ma kosonlo ma pu. Anke Arnam apherangke alangliphan pulo, phere nangne. Thangta matha nangne. Lake Arnam aning kehang akam. Arnam aning kehang akam pu alam karjulong pen pei Mary nimso kangthir. To tangte nangli lam neli long ne pacheplang nang. Jo lapusonsi pei Mary nimso kangthir, Arnam alangliphan kapeklem toi akam, atheke Arnam aso arni aso apei keman arpu lapen akam lapen adeng alangli ning arong pen chodenglo. Ilitum lason ni alam lang pangbarlonang. Ahaz abang kroikre. Kethan mek abang Isaiah than-olo. Ajat angthek le hang seta chokti hangnon. Arnam nang, lake Arnam alam lo, Arnam keklemvekji akam lo. Hang le hangnon pu, anta kroikre. Arnam amethang amatsi kroi, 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 ne angthek nangpipo pusi hala okorjang inut sopinso aphan amahang apethekji alam pulo. Non pei Mary nimso kangthir ta kecheng ako ke kopulo ma pu ke mathalo, komatsi kemathathedetpo, okorjang lang. Konat a-oso si kachopithe thek lang ma. Lake pirthe aron, monit aron pulo tangte cheplangplelo, thekthelo, un-elo, chokchelo. Lake Mary ta chechini, lasi kopulo ho pu cho-arju cheklo. Cho-arjulo, mesenlo, Arnam apherangke alangliphan than peklarlo. Arnam aning kehang. Don atum, ilitum kadokave ta mo pen ta chethan long, ya, chethan bomlo. Chethan le thotlonang, Arnam aning kehang kapepleng akam helo, ilitum akam lo. Ining kehang pen le pirthe kevang kali. Ining kehang pen le pini arni ilitum lapuson ason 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 keklem thekbom kali. Arnam aning kehang atengsi ilitum kadokave akam ta klem thekbom, dam thekbom. Lasi aphrangsi ke monit atum akai arjon angbong aphrangsi kemang nangji ke lalo, Arnam aning kehang ateng keklem kedam. Ilitum lapuson klemkledet lang le pu tangte pangchenglonang. Tovar kacholang abotor ke lasonson alam akam ilitum kamatha kaparsik nangji ahutlo, keklem nangji ahutlo. Pini ke niphai 20-etlo, lapen achiklo alakha ta lakhalo tangte pini ke Matijong 20 lo, prapjin pen ilitum Christmas arni ta katalonpo. Lasi mo Christmas arni ilitum Arnam ahirjume, arni ahirjume kelongdunji aphan le ining ingthin chesiklonang, choningri choninglaklonang, lapen non pen ke Arnam alam kekroiji aphan le ilitum bor-ilonang, kirsanlonang. Jisu Khristo aphan ronang.